Ripengrang, na·simang thumbnail-ko nike ma·sigenok. Dikdiksa, na·simangmung olpatna anga dal·ea kosako re·baa. Location-de ekdom tip top. Badia biap ma·siatode na·simang comment ka·atbo. Wa, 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 wa. An·senganan kattako napachengna sikjaenga ripengrang ne. Dakpile an·senga, maiko angen. Badia mai a·bria, comment ka·atbo. Isangchi, hai an·ching kattarangko, golporangko start ka·angna. Ripengrang, na·simang thumbnail-o nikangjok, anga thumbnail-o donataha ripengrang ne. Dakemingna mikchatangna half pant, chola, chappal, juta, ra·e on·ora aro me·chikrangba me·asarangna chola, half pant, juta, chappal dakgiparangko ra·e on·angora jora ong·ama ong·jama ripengrang ne, hai an·ching golpona ripengrang ne. Ia angni experience ripengrang ne, angni experience. Dakemingna na·simangna share ka·atenga. Dakemingna mamung saloba mikcha ka·sa dakmitingo chappal, juta, long pant-na, cholana ra·e on·na nangja ripengrang ne. Ka·sapae. Na·song ra·e on·na sika ong·ode, bia ka·manmine, apsan dongminesa, bia ka·manminesa, nanganikoba ra·e on·bo ripengrang ne. Ian na·simangna angni experience-ko agantenga ne. Maina bang·bata manderang mikcha ka·samitingo bilongen an·tangni ka·satangna bosturang on·na man·genchim ong·ode kusi ong·aka, dakota maibarangko sabarangde phone-rangko gift on·aia, dakota dam rakani bosturangko gift on·aia, dakota juta, dakota chappal, aro ga·su ga·sugipa dress-rangko mo ripengrang mo. Uni gimin uandake mikchamitingo, ka·samitingo on·na dakgenchim ong·ode, na·song bang·a loss-ba ong·gen mo. Double loss ong·gen, double, double, double. One loss ong·ja, one loss ong·ja, double loss ne, double loss ne. Double loss ong·gen. Maina double loss, nang·ni tangka paisa ianggnok plus nang·oniba chel·gnok ripengrang ne. Maina bia ka·kuja dipete ia bosturangko ra·e on·na nangja, aro mitamrangni tangka paisa on·na, aro recharge ka·e on·na, ian dakgipa kamrangko jakkalna ripengrang ne. Bilongen loss ong·a. Double loss. Sabarangni triple loss-ba batenggen ripengrang ne. Uni giminsa na·simangna angni experience-ko agantenga, iade ong·chongmota ripengrang. Dake ka·e nibo ripengrang na·simangba. Angade an·tang experience-de ma·sia mo. Mikcha ka·samitingo bilongen, ka·sa dugamitingode bilongen an·tangtangba angni gisikba, na·songni gisikba dakgen. Bostu tangka donga ong·ode, bini nangnika gita dake on·na sikaka. Me·chikrangba ong·gen, me·asarangba ong·gen ripengrang ne. Bilongen iade ong·chongmota. Na·simangba ia obostakode chagrongenggenok sabarangde mo. Indiba chagrongkugijagiparangna anga ma·siate mikratenga ne ripengrang ne. Na·simang daknabe, bia ka·manmine na·song kusi ong·emingna bini kusi gita dake on·bo, tangka paisa donga ong·ode, aro dakota dakchakbo mo. Bia ka·manminede dakota maharirang sing·e sane on·giminrangde mamung ong·ja. Indiba ma·gop pagipa uigija, ma·sigija dakota dake na·song an·tangtang mikchamiting ka·samitingode mamung saloba bosturangko ra·e on·na nangja, dake ka·e on·na nangja ripengrang ne. Dakemingna ian uasan angni kattarang, na·simangko mol·mola. Iade tol·a ong·ja, bu·a ong·ja ripengrang ne. Anga an·tangni experience-ko agantenga, experience. Real, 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 ripengrang ne. Na·simangba saobarangni donga. Angni ripengrangoni ba ia video-ko nisoenggiparangba dongenggen, dongjaenggen. Na·simang comment-o janapatbo. Dakemingna anga background-chinan bilongen ka·pakenga. Bilongen sila. Bilongen balwa nanga. Ia gamachi bilongen sila, kosakchi sila, ekdom. So beautiful. Nice. खूबसूरत, देखते रहना। इतना जगह इतना सुंदर, क्या ये गांव क्या नाम बताओ कमेंट में। ये जगह कैसा है बताओ। ये हमारा बीच में, पीछे टावर है, ये जियो टावर है। इसमें SBI नया वाला बिल्डिंग बन रहा है अभी। शुरू नहीं, शुरू तो वो खत्म नहीं हुआ अभी, वो बाद में उसको फिनिशिंग करके इसमें बैंक यूज़ करेगा क्या? इसमें क्यों बैंक बंद हो गया है, उसको पता नहीं है। इसमें नहीं यूज़ किया क्या, उसको तो पता नहीं। Ripengrang, video-ko namnikgenchim ong·ode, subscribe ka·atbo, like ka·atbo, share ka·atbo, aro comment tak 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 ka·atbo ripengrang ne. Angni agana donga mo ong·ja ripengrang ne. Angade an·tangni experience-kosa angade cha·tote nikakosa agatenga. Na·simangba indake cha·tote nika ong·ode, experience ong·a ong·ode, uarangko dakman ka·man ong·ode aganatrimbo ne. Angade da·ode indiba experience ong·e bilongen seng·aijokmo. Unigimin na·simangba ian dakgiparangoni double loss ong·aoni maibana gita chagrongjana gita na·simangba an·tangtangni gisikrangko senge dongbo. Jegita ka·sagenchim ong·oba, jegita namnikgenchim ong·oba, na·song ka·tongni ka·saaniko kimkimaniko mesoke aro kake donge dongaibo. Indiba, na·songba bilongen gisiknide maibani sikenmo. Bina on·na sika, plus nang·ni je dongako na·a bina dakchakna sika. Indiba dakchakbo, indiba nanganirangko dakchakbo, sarangode dakchakbo, indiba dugapilede mikcha miting ka·sa miting dakchaknabe ripengrang ne. Dakemina nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye dakainajok.